að mega vera hérna með ykkur og kynna fyrir ykkur klasa sem í raun og veru ekki orðin til, en gæti orðin til. Og margir geta svona spurt sig með að það gæði þeirra vinnu sem hefur farið fram í öðrum klösum hérna og hvað maður að segja þeirri baráttu eða þeirri stöðu sem þessar atvinnugreinar hafa í samkeppnisferðinni meðal þjóða, af hverju heilbrigðishlutin ætti eitthvað að vera að stíga hérna upp og rífa kjaft. Við sem eru rekin fyrir skatt, við ættum bara vinna að vinna okkur og veri einbett okkur á því. En eins og þið vitið, þá eru nokkra tölur hérna sem er það hvernig við lítum út heilbrigðissystemið. Við erum að eyða það bil 9% af landframleiðslu sem er aðalega gegnum skatta. Við okkur hefur gengið ágætlega að í svona mælingum hvar heilbrigðiskerfið er statt. Það var hérna 2009 þá tók Evrópusambandið og mældi sig út frá notendunum hvar við værum, í hvaða sæti við værum, gagnvart þjónustun svona veita og þar erum við þriðja sæti og ég ætla aðeins að segja meira frá hvernig OECD mælar okkur og við höfum svona góðan aðgang að þjónustunni. Landspítalinn sem ég held að ef við ættum að fara áfram og kýla á að hafa einhvers konar klasasamstarf í þessum greinum, þá er það þetta bara lykillinn að því að þetta gangi upp vegna þess að við erum bæði fyrir utan það stór hluta af þessu kerfi, þá höfum við líka svona breiða þekkingu. Við erum auðvitað hérna stærsti atvinnurekandinn á landinu með 4500 starfsmenn, reyndar 720 færri fyrir 3 árum síðan. Við erum á 17 stöðum í Reykjavík og nágrenni og við erum til með nokkrum samrunum sá síðasti í 1. febrúar 2011 þegar að Sankti Jósefsspítalinn Hafnarfirði var sameinaður Landspítalanum. Það hefur verið svona óróleiki kring á stjórnununa þar til fyrir 2 árum og við erum búin að vera að breyta hérna töluvert mikið allir starfsemin okkar núna síðustu 2 ár. Þetta er auðvitað mjög flókin starfsemi. Við erum með 40 sérgreinar og svo margar af þessum sérgreinum eru svona undirsérgreinar. Við fáum þjálfun okkar fólk að meiri partinn í erlendis, í Svíþjóð, ekki eins mikið í Noregi áður og ekki eins mikið í Bandaríkjum áður, en aðeins að aukast í bæði í Hollandi og Bretlandi. Það er alltaf einhverjir sendir erlendis í einhvers konar greiningu og meðferð, þeim hefur farið fækkandi, ég held að síðasta ári hafi verið sendir innan við 100 sjúklingar erlendis, en það sem er svona merkilegt við það er að þessi sjúklingar sem fara nú erlendis, þeir kosta meira og meira vegna þess að starfsemin, þessi flóknasta meðferð verður flóknar og dýrari. Við höfum ágætar niðurstöð, ég ætla að segja okkur aðeins meira frá því eftir. Við hafði 2010 og 2011 þá voru yfir 100.000 manns sem fengu eitthvað svona þjónustu hjá okkur, þar sé að þá voru mjög margir sem fengu þjónustu oftar en einu sinni, en það voru yfir 100.000 kennitölu sem komu til okkar. Og á síðasta ári þá voru við með í námi hjá okkur einhverjum tíma 1300 nemendur og þá á einu ári, og það var kannski einhverjum átakum að fleiri eiga fyrir nám, þá höfum fjölgað 200 nemendur með þessi 2010. Og okkar budget 2010 var í kringum 36 milljarðar, þannig að þetta er stórt. Nú hvað erum við að gera? Jú, við fáum hérna sko yfir 90, þetta er 2010-2011 töluna, þar eru nær 95.000, við komum á bráðadeildir, við erum með, það er vaxandi, við erum að fá hérna meira og meira á göngudeildin okkar, 350.000 manns rúmlega, það eru 27 innlagnir, þeim hefur fækkað síðust 2 árum, það er bara verið okkar meðvitað stefna. Við hefum verið að fækka rúmum sem er þó 650 og þykir nokkuð stórt. Við erum til dæmis stærri en háskólasjúkrahúsi í Tromsö, því alltaf voru tala um að Landspítalinn sé of lítið sjúkrahús sem geta verið háskólasjúkrahús. Við hefum verið að lækka þann tíma sem fólk liggur inni þegar liggur inni og komin í 6.5 dag og það hefur verið að fjölga skurðaðgerðum hjá okkur 14.000. 2/3 rúmlega af fæðingum á Íslandi eru hjá okkur, en það er svona 72% og hlutfallið hefur aukist, það eru fleiri en það er stað í stað fæðingum á síðasta árum miðað árum þarlanda. Nú, við erum með mjög lága dánatíðni
eftir krabbmein þannig að, að innan OECD er þetta mælt og þetta er algjörlega nýjustu tölunar þannig erum við á pari með þá sem erum við bestu niðurstur við höfum verið í öðru og þriðja sæti með flest krabbmein en við tökum öll krabbmein þannig að þá erum við í svona já, hvað sé ég fyrsta til öðru sæti eftir hvernig það mælt nú ef þið ætla að fá kransæðastiflu þá mestu möguleikinn að lifa hana á Íslandi ásamt Svíþjóð og það eiginlega á sama á við heilablóðfall bæði heilablóðfall og kransæðastiflunar og reynda kappin eru bara meðhandluð á, á hérna á landspítalunum og það svolítið að krabbmeinsmeðferð á Akureyri en hún rekin á okkar krabbmeinsdeild og svo líka það hvernig stöndum við hérna hérna norræna ráðherraráðið það gaf út skýrslu í maí síðastliðnum það hver eru gæði vísindanna á háskólasjúkrahúsunum á Norðurlöndunum og hérna ekki neinn höfðatalinn eins og heldur bara að mæla sko citation og hvernig hversu oft vitnað í greinar sem koma frá okkur við erum búin að áður sýna það að við tökum þessa frægu höfðatölu þá framleiðum við mest af greinum af öllum háskólaspítalunum en svo bara gæðin hverjir gæðin bak við það þar erum við efst við erum ofar en bæði Kaupmannahafnar sem hérna háskólinn og spítalinn þar og líka Karolinska sem hafa verið svona fremstu röð í Evrópu og í þessum bransa þannig að ég held að við höfum eitthvað fram að færa ég er kannski búin að tala svolítið þetta en hvað challenge okkar núna næstum það vegna þess að við erum með ágætt kerfi núna sem hefur verið skorið verulega mikið niður en við erum ung þjóð við erum eða jafn mikið og eldri þjóðarnar í heilbrigðismál en við erum ung þjóð og gamla fólki er að fara að koma í hausinn okkur það er þannig þegar það kostnaður við heilbrigðiskerfið er þannig að skipt helmingur á kostnaðunum cirka fyrir 65 ára eldri hinn helmingurinn þessum eru eldri en 65 ára það fer eitthvað ef við gerum ekki eitthvað rótætt ef við finnum ekki leiðið sem gera okkur betri nema að þið viljið borga hærri skatta þá verðum við lendum við vandræðum og þið bara sjáu það þetta er eins og hagstofan þetta er eins og hefur verið að ég aðra glærum frá hagstofanum hvernig spáin er en þið sjáu aukningunum sem orðið af þeim sem eru eldri en 80 ára sem rauða styrki hann en okkur eigum við líka bara að hugsa um eitthvað klostir við erum með nefnilega leiðtoga á Íslandi sem eru best í heimi Össur er annað stærsta fyrirtæki í heimi í sínu bransa og það fyrirtæki að mínum að sem er í þessum bransa sem er eitthvað með eitthvað framtíðar plan hinn er allt Össur Decode það er algjörlega einstakt fyrirtæki í heiminum þú verður hafa ekki getað hérna búið sér til peninga út úr því en það er algjörlega einstakt það er fullt af fyrirtækjum sem hafa reynt að kópíera Decode og ekki tekist það liggur þvílík þekking þar og það liggur lífsýnasafn sem þeir eiga ekki sjálfur á Landspítalann á það með 120.000 lífsýnum Íslendinga sem er búið að raðgreina núna hátt í 90 stað auk þess sem við höfum ættfræðigrunn upp á fleiri 100.000 það er alveg ótrúlegar upplýsingar hana og núna eru flestar þjóðir og aðrir og fyrirtæki að reyna búa sér til framtíða læknisfræðina þetta sem kallast personalized medicine þetta er, þarna hefur við alveg ótrúlegt forskot en hversu lengi það varir það veit ég ekki við erum líka með Actavis sem er í topp 10 af samvitt af lyfjaframleiðslu og þeir eru með grunn sem er byggðist upp á Íslandi síðan það er auðvitað keift sér fyrir tæki ýmislegt annað en grunnurinn sem byggðist upp á Íslandi hann byggðist upp frá þekkingu sem var í háskólanum og spítalunum og er ennþá möguleika til staða þó þeir hafa fært mikið af sínum þróunarstarfið erlendis en svo er líka nýsköpunni hér er mikið af fyrirtækjum sem eru að kíkja og reyna að koma áfram og það eru líka svo stofnanir svo hjartavend sem er framalega á sínu svæði svo höfum við verið að íta undir þetta með því að stofna smá stofnun innan okkar sem við köllum hérna Clinical Research Center þar sem við reynum að beina þessum litlu fyrirtækjum þessum stærri fyrirtækjum inn sem ná samstarfsgrundvelli og hafa svona fasta kontaktaðila svo þessi ekki vera að fara bara að banka upp á hjá okkur mönnum á kvöldin eða hvernig sem er
gera struktúr í kringum það hvernig samtali getur átt við hvernig samtali getur átt við önnur fyrirtæki hvernig við hjálpast að því við þurfum að búa til meiri peninga úr allar þessi svakalega vísindi þekkingu sem ég var að lýsa fyrir ykkur hérna. Og hvar eigum að hafa fókusin? Fókusin bara auðvitað að vera það sem við erum góð. Og fókusin auðvitað í erðamálunum, í stóðtækjunum og það sem össur núna líka að ná ágætum árangri með hluta til íslensku rannsóknum, hérna með spelkunum. Það lyfjaframleiðsla og allt sem tengist því. Við erum byrjuð að flytja inn sjúklinga frá nágrannaþjóðunum okkar sem vilja ekki eða síður fara til Danmörku. Það segja frá Færeyjum og Grænlandi og þetta sko marg milljarðabusiness. Og svo auðvitað þessi tenging sem við höfum við vellíðunar eða spa-hugsun sem hérna Grímur og félagar í Bláa lónuna hafa algjörlega gert byltingu í og þar held ég að við getum búið til okkur einhvers konar brand eða nafn og tengt það áfram innan heilsugeirans. Við erum að stefna því að ná að endurnýja húsnæði okkar 2017 sem er lykillinn að því að við getum þróað okkur áfram og þróað þjónustuna og þar verða líka möguleikar í klasa tengingun út kant bæði við það að þróa nýja tæknin á spítalan, hvernig á að byggja hann, hvernig á að nýta orkunar, hvernig á að einangra það, það margt þar og það eru ótrúlega möguleikar, svona lítur þetta út séð frá valsvæðin okkar Gríms í dag og svona mun þetta líti út 2017. Þannig að það ofsalega mikið tækifæri hana og ef við förum ekki þessa leið þá held ég að við verðum í ennþá meiri vandræðum við erum í dag með húsnæði. Ég hef ekki meira að segja, takk fyrir.